La grúa se detuvo con un chirrido metálico que me atravesó el pecho como una cuchillada. Bajé del coche destrozado, las piernas temblándome. Y allí estaba ella. Julia. Al volante de la máquina que acababa de rescatar lo que quedaba de mi vida. Nuestros ojos se encontraron y el mundo entero se detuvo. No podía respirar. Leticia, murmuró ella. La voz quebrada por la incredulidad. Y yo solo pude asentir. Con la garganta cerrada. Mientras las lágrimas que había contenido durante horas se derramaban sin permiso. Habían pasado 8 años. 8 años desde que huí de Santander sin despedirme. Sin una nota. Sin una explicación. 8 años desde que dejé atrás a la mujer que amaba porque no soportaba la vergüenza que mi familia me hacía sentir. Y ahora el destino. Cruel y caprichoso. Me la ponía delante en la peor noche de mi vida. El accidente había sido estúpido. Venía de Madrid. Agotada después de firmar los papeles del divorcio. Conduciendo bajo una lluvia torrencial en la A8. Un camión invadió mi carril y... En un segundo. Todo dio vueltas. El coche quedó hecho un acordeón contra la mediana. Yo salí ilesa por milagro. Pero el vehículo no tuvo la misma suerte. Llamé a la grúa y nunca imaginé quién aparecería. Julia bajó de la cabina con lentitud. Como si temiera romperse al acercarse. Llevaba el mono azul de trabajo manchado de grasa. El pelo recogido en una coleta deshecha. Y en su rostro la misma expresión de incredulidad y dolor que yo sentía quemándome por dentro. ¿Qué haces aquí? Pregunté con voz ronca. Vivo aquí. Leticia. Nunca me fui, respondió ella. Y cada palabra era una acusación disfrazada de respuesta. No sabía qué decir. Me quedé mirando sus manos. Esas manos que una vez recorrieron mi piel con ternura infinita. Ahora llenas de callos y suciedad de motor. Me dolía mirarla y me dolía aún más no poder hacerlo. ¿Estás bien? Preguntó al fin. Señalando el coche destrozado. Físicamente sí. Emocionalmente. No. Acababa de perder un matrimonio que nunca amé de verdad. Acababa de volver a la ciudad que abandoné huyendo de mí misma. Y ahora tenía delante a la única persona que realmente había amado. Necesito que me lleves a algún taller, dije. Evitando su mirada. Sube, respondió secamente. Y abrió la puerta del acompañante de la grúa. El trayecto hasta el taller fue un silencio ensordecedor. Yo miraba por la ventanilla la lluvia golpeando el cristal. Pero veía reflejada su cara en cada gota. Recordaba nuestras noches en la Magdalena. Besándonos escondidas detrás de los árboles. Temiendo que alguien nos viera. Recordaba cómo mi madre me encontró una carta suya y me amenazó con desheredarme. Con echarme de casa. Con decirme que estaba enferma. Que lo nuestro era pecado. Y yo. Cobarde. Elegí creerla. Elegí casarme con Álvaro para curarme. Elegí huir. ¿Por qué volviste? Preguntó Julia de pronto. Sin apartar la vista de la carretera. No tenía a dónde ir, admití. Y era verdad. El divorcio me dejó sin casa. Sin dinero decente. Sin nadie que me esperara en Madrid. Santander era lo único que me quedaba. Aunque significara enfrentarme a todo lo que dejé atrás. Llegamos al taller de su hermano. Sí. Seguía siendo el mismo taller familiar en la calle Vargas donde Julia
y yo nos veíamos a escondidas cuando éramos adolescentes. El destino tenía un sentido del humor macabro. Puedes quedarte en mi piso mientras arreglamos el coche, dijo ella de mala gana. Como si le doliera ofrecerlo. Está arriba. No quería aceptar. Quería huir otra vez. Pero no tenía dinero para hotel. Y la idea de dormir en la calle bajo la lluvia me aterroraba más que enfrentarme a ella. Gracias, murmuré. Subimos las escaleras en silencio. El piso olía a ella, a café. A jabón neutro. A mar. Era pequeño. Ordenado. Lleno de fotos de su sobrina y de su perra Luna. Que vino corriendo a recibirme como si me reconociera. Me agaché a acariciarla y las lágrimas volvieron. Puedes dormir en el sofá, dijo Julia. Señalando el salón. Yo tengo que madrugar. Se metió en su habitación y cerró la puerta con un golpe seco que resonó en mi pecho. Me quedé sola. Mirando el sofá donde una vez nos besamos hasta quedar sin aliento cuando sus padres no estaban. Todo seguía igual y... a la vez. Todo había cambiado. Me tumbé vestida. Sin poder dormir. Escuchaba su respiración al otro lado de la pared y me odiaba. Me odiaba por haberla abandonado. Me odiaba por seguir sintiendo lo mismo después de tanto tiempo. Me odiaba por no tener el valor de golpear su puerta y pedirle perdón. Porque sabía que no me lo daría. Y tenía razón en no dármelo. A las 6 de la mañana ya estaba Julia en pie. La oí moverse por la cocina. El ruido de la cafetera. Sus pasos pesados. Me hice la dormida hasta que cerró la puerta al salir. Solo entonces me atreví a abrir los ojos. El piso estaba impregnado de su presencia. En la nevera había una nota: hay café hecho. No toques mis cosas. La letra seguía siendo la misma. Inclinada hacia la derecha. Nerviosa. Me preparé un café con manos temblorosas y me senté en la mesa donde una vez desayunamos juntas robando momentos antes de ir al instituto. Necesitaba encontrar trabajo rápido. No podía quedarme allí eternamente. Encendí el móvil y busqué ofertas en Santander. Camarera. Dependienta. Administrativa, nada que pagara lo suficiente para independizarme pronto. Llamé a mi hermana Carmen. La única de la familia con la que aún hablaba. ¿Has vuelto?, preguntó con voz tensa. Mamá se va a enterar. No quiero que se entere todavía, supliqué. Necesito tiempo. ¿Tiempo para qué? Leticia. ¿Para seguir huyendo de ti misma? Colgó. Carmen siempre había sabido la verdad. Aunque nunca se lo dije directamente. Ella vio cómo me derrumbé cuando Julia y yo terminamos. Vio cómo acepté la propuesta de Álvaro como quien acepta una sentencia. Decidí salir a caminar. Necesitaba aire. Bajé hasta el Sardinero y me senté en el muro mirando el mar gris. El Cantábrico siempre había sido mi refugio y mi condena. Allí fue donde Julia y yo nos dimos nuestro primer beso. Con 15 años. Temblando de miedo y de deseo. Recordé su sabor a sal y a chicle de fresa. Recordé cómo me susurró te quiero contra los labios y yo no fui capaz de responderlo porque tenía miedo de que alguien nos oyera. Volví al piso al mediodía. Julia ya estaba allí, comiendo un bocadillo de tortilla en la cocina. Me miró de arriba a abajo. ¿Has salido sin decir nada? No sabía que tenía que pedir permiso, respondí con más dureza de la prevista.
Se hizo un silencio denso. Ella masticaba despacio, observándome como si intentara descifrar cuánto había cambiado. Tu coche estará listo en una semana, dijo al fin. El seguro cubre casi todo. Gracias. No me des las gracias. Lo hago por el taller. No por ti. Sus palabras dolieron más de lo que esperaba. Me senté frente a ella. Julia. Yo. No, me cortó, levantando la mano. No quiero escuchar tus excusas ahora. 8 años. Leticia. 8 años sin una llamada. Sin un mensaje. Sin nada. Desapareciste. Me dejaste con una nota que decía: lo siento. No puedo. ¿Sabes lo que fue eso para mí? Sentí que me ahogaba. Lo sé. Y no tengo perdón. No. No lo tienes. Se levantó y tiró los restos del bocadillo a la basura con rabia. Luego se quedó de espaldas, apoyada en la encimera. Mi madre murió hace 3 años, dijo de pronto, con voz baja. Cáncer. Rápido. El último mes preguntaba por ti. Decía que había sido la mejor amiga que tuve nunca. No le dije la verdad. No pude. Las lágrimas me quemaban los ojos. Lo siento tanto. No quiero tu lástima, respondió, girándose. Sus ojos estaban rojos. Quiero que me digas por qué. ¿Por qué te fuiste sin pelear? ¿Por qué elegiste casarte con ese hombre en vez de quedarte conmigo? No pude sostenerle la mirada. Mi madre me encontró una carta tuya. Me dijo que si seguía contigo me echaría de casa. Que me desheredaría. Que nadie en Santander me volvería a hablar. Yo tenía 19 años. Julia. Estaba aterrorizada. ¿Y creíste que yo no valía lo suficiente para enfrentarlo juntas? No era por ti. Era por mí. No me sentía capaz. Ella negó con la cabeza. Decepcionada. Siempre fuiste cobarde. Leticia. Salió dando un portazo. Me quedé sola. Temblando. Con el corazón hecho pedazos. Porque tenía razón. Siempre había sido cobarde. Y ahora pagaba el precio. Esa noche no volvió a dormir al piso. Me dejó una nota: me quedo en casa de mi hermano. Tienes el piso para ti sola hasta que arreglemos el coche. Me acosté en su cama porque no soportaba el sofá. Olía a ella. Lloré hasta quedarme sin lágrimas, abrazando su almohada como si pudiera abrazarla a ella. Al día siguiente decidí buscarla en el taller. Necesitaba hablar. Aunque me odiara. La encontré debajo de un coche. Con las piernas fuera. Manchada de aceite. Julia. ¿Qué quieres? Respondió sin salir. Hablar. Por favor. Salió lentamente, limpiándose las manos con un trapo. Su expresión era dura. Habla entonces. Nunca dejé de amarte, solté de golpe. Ni un solo día. Me casé con Álvaro porque pensé que era lo correcto. Pero cada noche soñaba contigo. Cada vez que él me tocaba deseaba que fueras tú. Me odio por haberte hecho daño.
Ella me miró largamente. En sus ojos había dolor, rabia y algo más que no supe identificar. ¿Y qué esperas que haga con eso ahora? ¿Leticia? ¿Que te perdone y volvamos como si nada? No. Solo quiero que sepas la verdad. Se acercó un paso. Estábamos tan cerca que podía sentir su aliento. La verdad es que me destruiste, susurró. Y no sé si alguna vez podré perdonártelo. Se dio la vuelta y volvió al coche. Yo me quedé allí, con el corazón latiendo tan fuerte que pensé que se rompería. Pero algo en su voz, en ese temblor apenas perceptible, me dio una mínima esperanza. Los días siguientes fueron una tortura lenta. Julia volvía al piso solo para dormir. Apenas cruzábamos palabra. Yo buscaba trabajo desesperadamente, repartí currículums en bares del centro. En tiendas de la calle Juan de Herrera. En la universidad como administrativa. Nada. Santander no era Madrid, las oportunidades eran pocas y la crisis aún se sentía. Una tarde, mientras caminaba por la plaza porticada, me encontré con Marta, una antigua amiga del instituto. Nos abrazamos con sorpresa. Leticia, ¿cuánto tiempo? ¿Has vuelto para quedarte? Parece que sí, respondí con una sonrisa forzada. Marta me invitó a tomar café. Hablamos de todo y de nada hasta que, inevitablemente, salió el tema. ¿Y Julia? ¿La has visto? Sigue soltera. ¿Sabes? Después de ti no ha tenido pareja seria. Dice que no confía en nadie. Sentí una punzada de culpa y de celos absurdos. No lo sabía. Claro que no. Tú desapareciste, dijo Marta sin maldad. Pero sus palabras dolieron igual. Esa noche le conté a Julia la conversación. Ella se tensó visiblemente. No tienes derecho a sentir celos, dijo secamente. No son celos. Es dolor. Saber que te hice tanto daño que no has podido seguir adelante. Ella soltó una risa amarga. ¿Seguir adelante? Tú seguiste adelante. Leticia, te casaste. Tuviste una vida en Madrid. Una vida vacía, la interrumpí. Álvaro era bueno. Pero nunca lo amé. Firmé el divorcio porque no podía seguir mintiéndome. Mintiendo a él. Julia me miró fijamente. ¿Y ahora qué? ¿Vuelves aquí esperando que te reciba con los brazos abiertos? No espero nada. Solo no quiero perder la oportunidad de intentarlo. Se acercó lentamente. Por un instante pensé que iba a besarme. Pero se detuvo a centímetros. No puedo, susurró. No todavía. Se fue a su habitación y cerró con llave. Escuché cómo se derrumbaba al otro lado de la puerta. Sollozos ahogados que intentaba contener. Me quedé sentada en el suelo, apoyada contra su puerta, llorando en silencio con ella. Al día siguiente recibí una llamada. Era mi madre. Carmen me dijo que has vuelto. Ven a casa el domingo a comer. Tu padre quiere verte. Colgué temblando. No estaba preparada. No después de todo. Se lo conté a Julia esa noche. Ella se quedó callada un largo rato. ¿Vas a ir? No lo sé. Tengo miedo. ¿Miedo de qué?
De que te digan otra vez que lo nuestro es pecado. Miedo de que tengan razón, admití en voz baja. Julia se levantó furiosa. Después de todo, ¿sigues creyendo eso? ¿Sigues pensando que amar a una mujer te hace mala persona? No lo pienso. Pero lo siento aquí, dije tocándome el pecho. Años de sermones. De miradas. De silencios. No se borran así como así. Ella negó con la cabeza. Decepcionada. Entonces no has cambiado nada. Salió dando un portazo. Esa vez no volvió en toda la noche. Me quedé despierta hasta el amanecer, debatiéndome entre el miedo y el deseo de ser valiente por primera vez en mi vida. El domingo llegó. Me vestí con lo mejor que tenía y fui a casa de mis padres en El Sardinero. Mi madre me recibió con un abrazo frío. Mi padre apenas me miró. La comida fue tensa. Hablaron del tiempo. De la salud. De los vecinos. Hasta que mi madre soltó la bomba. Nos enteramos de tu divorcio. Álvaro llamó hace unas semanas. Está destrozado. Pobrecito. Sentí la rabia subir. No lo amaba. Mamá. Nunca lo amé. ¿Y por qué te casaste entonces? Preguntó mi padre con voz dura. Respiré hondo. Era ahora o nunca. Porque tenía miedo de aceptar quién soy realmente. De aceptar que amo a las mujeres. Que amé a Julia y que huí porque vosotros me hicisteis sentir que estaba mal. El silencio fue ensordecedor. Mi madre se santiguó. Mi padre golpeó la mesa. Basta. En esta casa no se dicen esas cosas. Me levanté temblando. Pues me voy. Porque no pienso seguir negándome para complaceros. Salí corriendo. Llorando. Corrí hasta la playa. Hasta el mismo sitio donde Julia y yo nos besamos por primera vez. Y allí estaba ella. Sentada en el muro. Mirando el mar. Me vio llegar y se levantó. ¿Qué haces aquí? Pregunté entre sollozos. Sabía que vendrías, respondió simplemente. Nos miramos. El viento nos azotaba el pelo. El mar rugía a nuestros pies. Les dije la verdad, susurré. Lo sé, dijo ella. Tu hermana me llamó. Me acerqué un paso. Julia. No tengo nada que ofrecerte más que mi verdad. Y mi amor. Que nunca dejó de ser tuyo. Ella lloró. Por primera vez la vi llorar delante de mí. No sé si puedo confiar en ti otra vez, dijo con voz rota. No te pido que confíes. Te pido que me dejes demostrarte que esta vez no huiré. Se quedó callada un largo rato. Luego extendió la mano. Ven, dijo. Vamos a casa. Tomé su mano. Y por primera vez en años. Sentí que respiraba de verdad. Los primeros días juntas fueron frágiles como cristal. Julia me permitió quedarme en su habitación. Pero dormíamos en lados opuestos de la cama. Sin tocarnos. Hablábamos poco. Mucho de lo que necesitábamos decir se decía en silencios. En miradas. En el cuidado con el que ella me preparaba el café por las mañanas. Encontré trabajo eventual en una cafetería del centro. Los turnos eran duros. Pero me daban independencia.
Cada noche volvía agotada y la encontraba esperándome con la cena hecha. No hablábamos del pasado. Solo del presente, del tiempo. De Luna. De las olas. Una noche. Después de una discusión tonta sobre qué ver en la televisión, Julia explotó. ¿Sabes lo que más me duele?, dijo con voz temblorosa. Que durante años pensé que había sido yo. Que no había sido suficiente para ti. Que quizás si hubiera sido más guapa, más valiente, más algo te habrías quedado. Me quedé sin aire. Julia. No. Nunca fuiste tú. Siempre fuiste todo lo que quería. Fui yo la que no se atrevió a merecerte. Ella lloró. Yo lloré. Nos abrazamos por primera vez en 8 años. Fue un abrazo torpe. Lleno de miedo y de necesidad. Olía a su jabón. A su piel. A hogar. No sé cómo hacer esto, susurró contra mi hombro. Ni yo. Pero quiero aprender. Poco a poco empezamos a reconstruir. Salíamos a caminar por la noche por la bahía. Cogidas de la mano cuando no había nadie. Nos besábamos en el coche. Escondidas como adolescentes. Cada roce era una disculpa. Cada mirada una promesa. Pero el pasado no nos dejaba en paz. Una tarde, mientras servía cafés, entró mi madre. Se sentó en una mesa y esperó a que la atendiera. Hola. Mamá, dije con voz neutra. Necesitamos hablar, respondió ella. Me senté frente a ella en mi descanso. Estaba más delgada. Más mayor. En sus ojos había algo que no reconocí, cansancio. Quizás arrepentimiento. Tu padre no quiere verte, dijo. Pero yo he estado pensando. Mucho. En cómo te criamos. En las cosas que dijimos. Guardó silencio. Cuando te fuiste. Pensé que era lo mejor. Que te curarías. Pero luego vi cómo volviste casada. Infeliz. Y ahora veo cómo estás con ella. Y te veo viva por primera vez. Sentí un nudo en la garganta. Mamá. Déjame terminar. No entiendo lo vuestro. Nunca lo entenderé del todo. Pero veo que te hace feliz. Y eso es lo que una madre quiere para su hija. Aunque le cueste aceptarlo. Lloré. Ella también. Se levantó y me abrazó torpemente por encima de la mesa. No te pido que vuelvas a casa, dijo. Solo te pido que no desaparezcas otra vez. Asentí sin poder hablar. Cuando se lo conté a Julia esa noche. Ella se quedó callada. ¿Le crees?, preguntó al fin. Creo que está intentándolo. A su manera. Julia asintió lentamente. Entonces yo también intentaré. Por ti. Los meses pasaron. Mi coche quedó arreglado. Pero no lo recogí. Ya no lo necesitaba. Vivía con Julia. Trabajaba. Empezaba a sanar. Una noche de tormenta. Mientras veíamos llover desde la ventana. Julia sacó una caja del armario. Es todo lo que guardé tuyo, dijo. Dentro había fotos nuestras de adolescentes. Cartas.
El collar que le regalé por su cumpleaños. Entradas de cine. Lo había guardado todo. No pude tirarlo, confesó. Por mucho que lo intenté. La abracé fuerte. Gracias por no tirar lo nuestro. Nos besamos bajo la luz de la lámpara. Lentamente. Como quien redescubre un idioma olvidado. No hubo prisa. Solo la certeza de que esta vez sería diferente. El verano llegó con su luz cegadora sobre Santander. Habíamos encontrado un ritmo, mañanas de trabajo. Tardes de paseos por la playa. Noches tranquilas en casa. Julia empezó a reír de nuevo. Con esa risa profunda que tanto había echado de menos. Yo empezaba a creer que quizás. Después de todo. Merecía ser feliz. Pero la vida nunca deja que las heridas cierren del todo sin probarlas una última vez. Una tarde de agosto recibí una llamada de Álvaro. Estoy en Santander, dijo. Necesito verte. Colgué temblando. Se lo conté a Julia. ¿Quieres verlo? Preguntó con voz calmada. Pero vi el miedo en sus ojos. Necesito cerrar ese capítulo, respondí. Para siempre. Quedamos en un café neutral. Álvaro estaba más delgado. Ojeras profundas. Me miró con tristeza. Te echo de menos. Leticia, dijo directamente. Sé que no me amabas como yo a ti. Pero éramos un buen equipo. Podríamos intentarlo otra vez. Negué con la cabeza. Álvaro. Fui injusta contigo. Te utilicé para esconderme. No te merecías eso. Pero no puedo volver. Porque ahora soy honesta conmigo misma. Amo a Julia. Siempre la amé. Él asintió lentamente. Con lágrimas en los ojos. Entonces sé feliz. De verdad. Es lo único que siempre quise para ti. Nos abrazamos como amigos que se despiden. Cuando salí del café, Julia me esperaba fuera. Apoyada en la pared. Fumando nerviosa. ¿Todo bien? Preguntó. Todo cerrado, respondí. Me tomó la mano y caminamos en silencio hasta la playa. El sol se ponía, tiñendo el cielo de naranja y violeta. ¿Sabes?, dijo de pronto. Hay días que aún me despierto esperando que hayas desaparecido otra vez. La miré a los ojos. Nunca más. Te lo prometo. Ella sonrió. Con esa sonrisa que iluminaba todo. Entonces cásate conmigo. Me quedé sin aliento. ¿Qué? He estado pensándolo mucho. Quiero pasar el resto de mi vida contigo. Quiero que el mundo sepa que eres mía y yo tuya. Sin escondernos más. Las lágrimas rodaron por mis mejillas. Sí. 1000 veces sí. Nos besamos allí mismo. En medio del paseo. Sin importarnos quién mirara. Por primera vez no había miedo. La boda fue sencilla. En la playa del Sardinero. Con pocos amigos y mi madre presente. Llorando en silencio en la última fila. Mi padre no vino. Pero envió una carta que guardé sin abrir. Algún día quizás estaría lista. Julia llevaba un traje blanco sencillo. Yo un vestido azul claro. Nos prometimos amor eterno bajo el mismo cielo que nos vio enamorarnos siendo niñas.
Esa noche. En nuestro piso lleno de luces y risas de los invitados que se habían ido. Nos quedamos solas en la terraza mirando el mar. ¿Feliz?, preguntó Julia. Más de lo que nunca creí merecer, respondí. Me tomó en sus brazos. Te lo mereces todo, Leticia. Y yo voy a dártelo cada día que me quede de vida. Apoyé la cabeza en su hombro. Escuchando las olas. El grito silencioso de mi corazón finalmente se había convertido en un latido tranquilo. Seguro. Lleno de amor. Habíamos perdido años. Sí. Habíamos sufrido. Nos habíamos herido profundamente. Pero al final, el amor había ganado. Y eso era suficiente.